Anguttara Nikāya Catukkha Nipāta ပါဠိ အမှတ်စဉ် 4၊ မဆလဝဂ္ဂ ပါဠိတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pāṇātipāta သုတ္တကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye katamehi catūhi. Pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesu micchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi. Pāṇātipātā paṭivirato hoti, adinnādānā paṭivirato hoti, kāmesu micchācārā paṭivirato hoti, musāvādā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti. Paṭhamaṃ. အမှတ်စဉ် 2၊ မုသာဝါဒသုတ္တ။ Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Katamehi catūhi. Musāvādī hoti, pisūnavāco hoti, pharusavāco hoti, samphappalāpī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi. Musāvādā paṭivirato hoti, pisūnāya vācāya paṭivirato hoti, pharusāya vācāya paṭivirato hoti, samphappalāpā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti. Dutiyaṃ. အမှတ်စဉ် 3၊ အဝဏ္ဏာဟသုတ္တကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Katamehi catūhi. Ananuvissa apariyoggahitvā avaṇṇāharaṃ vaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvissa apariyoggahitvā vaṇṇāharaṃ avaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvissa apariyoggahitvā apasādanīye ṭhāne pasādaṃ upasampādeti. Ananuvissa apariyoggahitvā pasādanīye ṭhāne apasādaṃ upasampādeti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi. Anuvissa apariyoggahitvā avaṇṇāharaṃ avaṇṇaṃ bhāsati. Anuvissa apariyoggahitvā vaṇṇāharaṃ vaṇṇaṃ bhāsati. Anuvissa apariyoggahitvā apasādanīye ṭhāne appadānaṃ uppadantīti. Anuvissa pariyogā hetvā padādanīye ṭhāne padānaṃ uppadantīti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sakketi. Tatiyaṃ. အမှတ်စဉ် 4၊ ကောထဂရုသုတ္တ။ Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Katamehi catūhi? Koṭhagaru hoti, na saddhammagaru. Maggagaru hoti, na saddhammagaru. Lābhagaru hoti, na saddhammagaru. Sakkāyagaru hoti, na saddhammagaru. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Saddhammagaru hoti, na koṭhagaru. Saddhammagaru hoti, na maggagaru. Saddhammagaru hoti, na lābhagaru. Saddhammagaru hoti, na sakkāyagaru. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti. Catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.